Okay, abusia yamwa kwaba sonko kwanso ebepie mo GH live. Ghana nyina kotokwa himfie segment ene adrusu yi na ya sha se the story ne ba na confirmation ba ese the details etwa so ene mai tiefo na bibia wie nkonimdie so live ewo GH live kotokwa himfie segment ene adrusu no any news about Krobia Metema the Royal City Club Asante Kotoko no yade ebewo na bibia awie nkonimdie so now ye saka ho adwuma ye now yen confirm ba konsoma Patrick Asiedu enu na mbeka cho se enu anwumre na mbeka se Patrick Asiedu saka and of course Albert Amwa womo ebe sign contract ne and it's true womo medical signing and ne Patrick 3 years contract the details no wom bro 3 years contract and our signing coach I reacted towards that player nankasa akasa sanso ena akwadane papa nso akasa mede munchemu ene emu nsensem ni nyina no ebe down live ewo GH live so kotokwa ahimfie enti bomoden na subscribe to the channel ne munchemu nyina no yemfa entudwa ema na bibia nwen kurimdie so shedo so se Oscar Mark boutique adama na eri dwumadie bro quick to action let's jump to action 10 times cry yensemre yenimre ni asebre enya fe na antese bia nie enye matra makwe poke crowd cracha wadaso yi your friend no Patrick Asiedu yes Patrick Asiedu any din Patrick Asiedu wa joining Kumasi Asante Kotoko 3 good years contract and our signing as a left back edema Krobia Metema Asante Kotoko Boboku no nanchemuni ni over 21 years akwada we hwe na nima onyini kra December 20th 2002 ena neja Mr. Asiedu ene omame ekabom ewo no na chese Eastern region empotam honomo eno hail from akwada ni mbo papa as a left back enya ketua na yemfanto anim se nimfia duonu ba ko owo no sisi ade wababa Kotoko bona fide property akwada eja ene ne na ene onu amu ene ni nua panyi omunyina eya Asante Kotoko supporters wanwaso a utie nsensem ne niam ebobo ba kyesa mpa akwada no team no wa twene kon ahwemu atesa daachi onya bi obebo ene na onyankropon abie kwan mu di ama no one thing about Kotoko signings omuye most of the players no age no ewo form yes yakasa wo form a anya Ghana na Africa de na ewo form ni bi no kre me so say players no age no ewo form pa eye no kre trodo na yenhwe Dr. Ogum ebra Patrick Asiedu sign contract die na oka ede afa akwadai ho say no hu ni modern mo na yentie nsem kakra de tudwa afa ho say in modern day football the role of a left back is pivotal not only in defense but also in initiating attacks. Patrick versatility and understanding of the game align perfectly with our tactical approach. His presence will undoubtedly create more balance and options for us on the left flank. Way Ayan Sema, coach Eddie Atuja, coach Ura Ogum, or say, and now we say a befu nkwanti mponso bo a adre no. Se obi bo benkum so I can so number 3 na. Enya so ogina kire nkra na atibam. Na emom na dwuma yo so okwa animu yenhye bo na simfra kire nkofre atenamu wo opponent ni po mu no. Ehia gina nipa cross bi pa. Na Patrick ayenya no that screen isu yi. He, wotimi bo ehonom na osai versatile just so utility ankasa wotimi bo mmamia hudo bebre. Na understanding just yenti game na senso eboro so enti Kotoko tactical board okese no omohwe sudin no na Asiedu ena fetiye papa atare ne apama to ama no nti obai ekọ ne kama pa na obabua ama balance the balance the options ebeba e team ni mu eno ensem a coach Dr. Prosper Nate Ogum ede atuja na Patrick Asiedu no emu nso echima I used to attend Kotoko matches with a dream of playing for this club. Even though I'm a defender, I always admire Rick Bequin and I hope to meet him. Obviously, this is a big club and I'm ready to give my all. Enti Patrick, ono so nanu munsem eno na Patrick, o papa ekasa kakra. Na papa nsem o kan Mr. Asiedu said na teto o de akwadai kohwesusu bribi match ewo Eastern region. Eno achi Kotoko matches, omo ne Okwa United e ba, wade ni kohwebi, wasi coach Pele time kro kai so de no be hwe Kotoko game na muaye ma na ha bobe
enso nisi ne ko ho saa de we nam papa yem bi mre bi aha wod nisi ne ko ne ye de yantimi ammo ene ye de nde ye de aye kasa e wo ball ho no enti sa pepepe e na etie na wode ne ba ne si ne ko ho ma kwada no jese o hwe ball ni bi eno achi mre bi Kotoko esa ba wo mo mpatam ho mo ball na omugbo wie ya na kwada no gina ho din no se da team we me bobi da chi ankoma bi me bobi nti okofe Kotoko ka omde ba ye no Kotoko no oda ho no okofe na no anaso okofe no na chesa mpa onyankropon na ne bohye da no e na abamu nti Patrick nsema a wo kan ene de ya ti a wo di tudwa e ya wo sen obia ni wa wo tie wo voice ene nsema a wo kan a wo sen gu no me ba chaw e chire pefe se team a wo ba beboy edaw papa koma so edaw maami akoma so edaw nua panya akoma so ena da Patrick wankasa wakoma so enti esre onyankropon wo soro no to nhirabosuo na ode dom Kotoko players a ekun wo mu homa club no no munye firi mu to na ho kire nto mu da no ye bompa ye yimpa ye ma wo se onyankopon moa na odwumade a wo ba bedie no emfa dum nkwa dum mu sede anuanom bi bebo fullback o mu de call abrochire no wo so bebo Kotoko na contract no nso no na wonye clubs Champions League num ni ade emma Kotoko trophies ahodo na wo giwia na nimonyam hye wom no onyame dia show na akobo big club fufro aye Kotoko ni nua e wa abonone na ye nhira na bibia awie peye kama pa obo 3 years ya Champions League ngenu na akobo Manchester United enya no ano no wanu ano no Patrick misro nyankopon nhira se ebe boa wonsam a waka no me atoma koma so pa the way we see a narrative story now papa di be told so atoma koma so nti de meka ene se yesre nyame nhira e de ma omo now left back position a obebo no enso aba pa wo hane ne mo ho e ma Asante Kotoko yes was in a dream player na say ne idol adman ye e Rebecca nti me gidi say subsequently Kotoko media team no momodden na mo link up Queen ene Patrick Asiedu and also ebetimi akriti content ye pa ama istafo behwe ama na broso ama team no nso enya sika doso puo yeda se se na wodi adi ahyiamu na waba behwe Patrick Asiedu confirmation ene ne nsemo a wodi atuja 3 years contract sign for Kotoko Boboko no wadi mfia jenu ba akon the year 2002 December 20th ena ya wo no na me pacho yemfa nto anima yes sorry so die ehemfa na obebo yes your tactical board no so a main positioner Patrick Ebo and down left back and abim eda ho kama nti Patrick and obebo ni positioner the enim kran so timi ko animu ebo kama pa nti ano so no Patrick yamo akwaba to the Royal City Club metema boboko ni mu no yamo akwaba sonko kwanso edeba enye fedia draw we akwada pa yes nti nyame moa no ani so ade hu no emrem Patrick eja ene hye shirt no ena ne brother nso ene hye t-shirt Balenciaga no ena Patrick na mu ejira mfimfin no yes Mr. Asiedu yes that's se odi akwada pase ama Asante Kotoko onyame hira ye nyina no moai no bibia ye no enso aba power ha ene ne mo ha GH live yara se so ne etu anamon foforo subscribe way na share na yento aso enko ani je chrome e wo Kotoko ahimfie kwan so na yemfa stories no dewa ni nyina emrel opese ensem a ekoso yo kire wa adwen fa ho a we supporter you can also be featured you betime feature na ye di nkomo WhatsApp in +233 530 044341 and na se ube email ye e wo kizitodigita@gmail.com na ye di nkomo ye do baba to screen no half wa me da ha na so da ha ne abon nkomo afa Kotoko ho wadwen ne sen e wo Kotoko ho be bia wo no say na manfo ihun Kotoko. Thank you for watching. Merasi subscribe my na into aso enko anim nam say GH live there ye ko far away. Subscribe to GH Live.